Arkadaşlar selamlar. Bu gördüğünüz ladin ağacı. Şimdi ilkbaharda ladin, şöyle göstereyim, yeşil filizler verir. Bunlar yüksek oranda C vitamini, demir, kalsiyum içerir. Bu öksürüğü dinmeyen arkadaşlar varsa astım, bronşit hastalıklarına çok iyi geliyor. Bunlar çok yumuşaktır şu anda. Normal ladinin dalı diken gibidir ama yeni çıkan yaprakları yumuşak, erik tadında. Biraz da limonsu bir tadı var. Ekşi limonlu, çam kokulu bir lezzetli. Yani yemesi lezzetli bir yapısı var. Şimdi şu anda ben bunları topluyorum. Bunlardan balla beraber bir karışım hazırlıyorum. Bunlar çok çok şifalı. Bu zamanda toplanması lazım. Her ağaçtan aynısını toplamayın. Farklı farklı ağaçlardan toplayın. Altlardan toplayın arkadaşlar. Yukarıdakiler ağacın yapısına zarar verebilir. Bu alt tarafta zaten bunlar kuracak. Ağaç büyüdükçe kuracak. Çünkü ladin yukarı doğru büyür. Yandaki dallar, şuraya alttakiler her sene ölmeye başlar. Gördüğünüz gibi kurur. Yani şuradaki dalın yaşama imkanı yok. Zaten kuracak. Altlardan aldığınız zaman sıkıntı yok. Yani 1 metreye 2 metreye kadar bir sıkıntı yok. Ama yukarılardan aldığınız zaman ağaca zarar verebilir. Şu şekil. Bunları topluyorsunuz. Bu kendi içinde bir salgısı var. Ladinin kendi bir salgısı var. Virüslere karşı, mantar ve mikroplara karşı müthiş bir etkili bir salgısı var içinde. Mantarı gördüğü anda hemen yok eder. Virüsleri de yok eder. O yüzden Allah tarafından bu ladine verilmiş bir nimet. Kendini savunma amaçlı bu salgıyı salgılar. Şu anda bu filizlerin içinde onlardan çok var. Tabii hepsi bunların ladin ağacı. Yapısını görüyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim. Bu arada gümbürtüye düşüyorduk. Şu ladindir de ele batar dediğim gibi. Elinizi rahatsız edecek bir şey var. Ama ön yaprakları şimdi ele batmaz. Çok yumuşak, yenilebilir kıvamda. Şunu 1 ay boyunca toplayabilirsiniz. 1 ay sonra o da artık dikenleşmeye başlar. Diken olmadan toplanabilir. Bunun balla karıştırılıp biraz da limon konulup bir şurubu yapılıyor. Bunu eziyorsunuz güzelce. Ondan sonra içine belli miktarda ne kadar topladıysanız ona göre bal konuyor. Bir de limon katılıyor. Sabah aç karnına yenildiği zaman dinmeyen öksürük, astım, bronşit, iltihaplara çok iyi geliyor. Virüs hastalıklarına karşı çok iyi. Ladinin şu anda yaprak yapısı gördüğünüz gibi küçük küçük olurlar. Tam uçlarında çıkarlar. Çok kıymetlidir yani. Şunu 1 ay bulabilirsiniz. Ondan sonra isteseniz de yok. Ben bunu şimdi şurubu nasıl yapılıyor onu da göstereceğim inşallah. Şöyle şuradakiler biraz daha iri. Evet, gördüğünüz gibi yapı olarak bu şekil. Bununla ilgili daha videolar yapacağız. Şimdilik daha yeni başladı. Yani ladinler yeni sürgün vermeye başladı. Bazısında hiç yok. Şurada mesela daha hiç başlamamış. Ama diğer ağaçta başlamış. Şu şekil. Evet. Öksürüğü dinmeyenlere çok iyi arkadaşlar. Müthiş de bir kan yapıcı özelliği vardır. Şu anda yağmur başlıyor. Ben videoyu kapatmak zorundayım. Kalın sağlıcakla.